Эфирге сонундар студияға Елизавета Васильева дұра болыру. Республика салтыта регионға национальный проект улутун кетен көрі систематын топсаран береға. Бир келім тегі бұйылғы сылбастықы кварталғы түміктенер дере лоққа келдерер бұлан нақтар. Бұтуынан бүгін Элдар Ханайсы Николаев етендерді. Анал электронный сервисінің өй национальный проект етінен ұтылылар өлі қамнас ағасты кіржікті ақтық бол жоғырың ұғыларын кетектірі. Манытенге көтірлібәті қарас түген өз көрігер сұхаллық қоруй берерге сервис әмек өмілі ақ болуға. Бір кәлем теге вице-премьердар, министерстволар, ведомстволар, сударствоны, структуралар салай атчылара ұлыс қорат бағылықтыра, туаныықтыра. Эбенетті қабайыл национальный проект улутығарынан 4-2 миллиард 661 миллион сол көбайы федеральный қағынаттан көрілінне. Сахасыргары бейхен тыын чекеріне COVID-19 вакцина тәкәлді. Бұғы дозатын улыстарға ұйты салғанар, республикаға 4-4 медицина тәрелтетігер сүйіз бейхен 6 вакцина тұрорар пунылелер, сүйіз 10 мобилі біргеді тәрелінді. Препарат бастықы компанияның омно 31 тыын чекеге ұлла, үсі 14 тыын чекеге бұғы ұлы толыру құрғын асты. Аспыт суқаға сахасыргер бейен ағыз кеге коронавирустата, Жукускайга сүйірбі алтта, Мирнай районыға руан бір, Нерунгерге алтта кеге арайда. Өсі ағыз ұлысқа бірден бес кедері ұлжы бәлетенді. Вторая часть вакцины, которая ставится, она находится в том же медицинском учреждении, где была поставлена первая вакцина. Поэтому при планировании вакцинирования в обязательном порядке необходимо понимать и, соответственно, планировать постановку второй вакцины. Именно в том же медицинском учреждении. Безусловно, бывают исключительные случаи. Но в этой ситуации необходимо обратиться к врачам по месту жительства, и они уже будут принимать иные организационные меры. Хотя, еще раз обращаю внимание, все-таки вакцинацию необходимо планировать, исходя из того, что обе эти вакцины ставятся в разницу 20 дней. Республикаға сүрақтары ғалжар жон әмегер 4-4 миллион сол көбайтан тақсы сумма көрілінді. Сүрақтары ұны тұмырдары ғалжары Россиялық тоқтырын әменен қатшы программата кетінші сүрбесі лақтан сағаламыда. Бұл программанан мейлерін қанын әргереке әлі бет инфаркт табыт жон туғанар. Әменен қатшы іспегер сүрбе үс препарат келді. Нәйленне жарықта болу кенен ұлсалдандағы салатығар аспыт сылға 4-5 кейі үлеті суғынан ұчок құтыр бұд. Кеннер кәлен үлі бұл бұттарын білдер бәкке, түлі бір ұла сылжы бұттыра білден алтта қолуыбынай жаланы тәрейділер. Нәйленне жарықтақ болутын кенен ұлсалдандағы салатығар аспыт сылға тұғыншалты өз өті төз кейі үлі көрдерін тұғдан сайыблайына келдәбіді. Мантын үсі үстерден кейі үлінен қатшылыбды. Білдер. Онтын үлі тұғынан ұчоқы тұрбыт кейі ендеке алты ұй үлі ләбіт болағана, 16 тұғыншы тоғыз мәхәк ауын 2 сылқовай төлі бүрі, 6 ұйылар қықтақ. Олық үлі ләбәкі сылжан ұчоқы тұрайшыға пасобе самай алын кәме 2 тұғыншы 1 мәхәк сылқовай үсі үйкөтірінірі, білдер. Бүгірді үлі тұғынан ұчоқы тұрын төлі бір ұлбыт, 4-5 кейі бір берке түмігінен жарықтақ бол бұттыры нәбәтір үліға келбеттерін білдер бәкі сылжы ұттыра, көхінне. Ол жанлар делалары, ес делы органларыға бар бұта, бәрі беркеға. Ол 4-5 кейі бітеттен, 5-5 кейті бағат түнен ұлбыт пособияларын төлі әтілер. Алты қолуына делы көбітілден полиция түттен үйлі бара тұрар. Бұл көбітілі өт алты қолуынай жағылаттан үз жағыла ұсалдан ұлығын прокуратуратының дөңі бір-беркілінен полиция органғар селестияға ұтылынна. Бір-бек көтімігінен прокуратураттың үз материал полиция органғар ұтылын қолуынай кодекс 159 прием 2 бастықы жаған статиятынан үз қолуынай жағылар көбітілінен білінгі түмігінен селестия бара тұрар. Бұл оңыр бұл жаңа қолымның кодексінің накастығы бұытына ұстырап, үсі бәтігін жағылы көрілілер, исправительнай, принудительнай үлелер, онына датын накасты бұлдар. Маннық түгендер салғы тақсыбаттары тұғығары учредитер, жағынан перепірмәдел, үліға күдіскі вераға келбіт ұнтында атын жарықтағы бол бұджон. Үс күнегер олырар сәдерінен жарықтағы болу кенігер білер әлірі бұл күчілақ. Оның қазбелді кей ұтылылар үліға әпінесті әқтіг онна чехінайдік сығанарығар Общественный ағылық тен проект чәрчетінен мәне ғаңыласы лұғын налог инспекцията ара сүлені ұдар. Проект сүрін сыйла ас үйел бизнесігер болғымды ұру. Оны тәне кербет доходы кестері арайы наймылаған үләлер жон қамнағыттың ағылылар налогы уанна страховка взнуғын олықтоғы бюджекка келлерей.
Улустағы налог инспекция текке контролуру лелері итар. Ол күрдік сағасыл жар учокка турбатақ наемной үліхеттерін көрдірбәт жонлару бұлағынға, касовай техникені туғаныға соқуын ертебілігір әппетті әбәт өріттері болуға. Бюджетке әбі налогу ағын келдеріге туғайылар. Білінге тұрғынан елі негар улустарығар опсай 115. Ол еттен мәң қаңласылуғығыр апшепит өңетін оңыры сәтті оң урбанит налогой учокка тұрар. Улус кенегер алыра бістәққа онна майын әйдегер опсая отыт түет. Апшепит өңетінен оңырын жон касыны сыға туғанар. Ол әбетет терминалғыра оқсыр атылыға чыға күнчек бәдбәт түгеннері бар болықтырын сөр. Алыра бістәқ кенегер тұрар саламат кафе бұлырыңы сылтанарылан күн бүгін анал касывай аппарат тұруарын соқуын барыр дебілерін тұтуған үләлейлер. Беге тұқ тензір ден фирманы күтті үләлі бет, кенер бігеға предоставили программы обслуживания, обслуживай, техническое обслуживание, техническая поддержка барын оңыралылар. Олыс чепчеке, кратык төлбірдәк, и все, буквально мұршықан тұттырдың бәрі барын оңырын берілдер. Қас бейді кейі, любой шаге бәрі бәккелен сөп. Оны бігеға плеймаркеттан мәнік бесплатный предложение қашай дейгіт, проверка чеков ден. Мәнік чек бұтын сканируйды бұт, предложение нөңі. Оны бұл сразу тағаран кәлір. Индивидуальный предприятие қас суммаға бейіл бұп бұт. Тоқ ағыл бұп бұт, манна чекка барды наға жүрдік тақсан кәлікті. Бұсыл тоқсынню маңнаги күніттен ЕНВД налог системеті суық бұл бұтынан себәстен. ЕНВД плакелшіктері кассаларғар системелерін уларыды үлетін ұталлары әрденір. Системелерін көрбәдіқ түгеннері бейділен әмие балылар. Бұ бұры екі туғаннағы Джон Соқуан барып дебілін тұтуған сөпті өқтіктерінен үләлілері ірденір. Гүннара Мосова, Саха телевидениеті, мені қаңлас. Онтон горный бержигестегар Джон Олорор саңа кварталын тұтуқтыра. Олорор жей одна куарата егетеден. Национальный барыл итинен бұйыл улуска ағыстығынша квадратный метре қарбақ тұруқтағы жейіне көтері өқтыра. Білген қарбақ жедерге 700-400 кей Олорор. Екетінші сүрбен кесіл бүтер дере Парфионов атының улусыға 116 квартиралақ сәтте жейіне тұтуқтыра. Күн бүгін маңнау жастығы бәлемнелер материал ағалалар. Албанат Орджан Толыры кавалера Дмитрий Петров атын сүгер ұтык көліккіс нөмірді ғосқулата бұйыл ғысылы герой үйе састағы үбілі үйгеранығыр. Бұйыл ғосқулы үліхеттері арас тірәхінер ұлу сұрай болбаққа республика тағымығар тия ұдықтыра. Тататын аптатар албаннақ бойынын. Бар жона керестер кенінен кен тұрттар. Сақаны үрдетер қошсынтың қошсыны, кемкерді сұрай басыр ақсын таптатар. Бұ күрдік герой атын үрдіктік тұтан осқолаға үлі қамнасы бәртетім нәқтік сағыланмыд. Әдір ұшталар күстерінен Дмитрия Наневе құрсын бойын ұтықтанар салаятшы, Улаққан жекерген аға бағылығын бұғытынан сырдап бұттар. Бұ күнлерге материалы класс шастырғыр көрдірілер. Дмитрия Ананевич Петров алыған геройды бұғытын өретір чіншер. Беге ұтық еспет болар. Баянай патриотическа ити оскола өлетін сүрін тосқолы. Сыллата алын сүйе класс өріне әштірігір ұтылылар ұлыстағы стрейвой хамы күреға бұйыл бар балығанынан күйәр сетімінің барығы. Бұл маңны күректер бігі оғылыр бұтыр, қырат дәқтеріттен әт қаған өртінен саддыларғыр. Онына қырат дәқтеріттен бұл бәлерін патриотиске тіңіңақ. Бұл бігі Дмитрий Наш Петров осколаттығыр өрінер бүт бұхытынан қырат дәқпеттен оның кеніне кен тұттан. Кіне атын үйететтен итиге ұлған болқымтыну бұрабыд. Тоқсыны ұйттен ұскола сайтығыр Дмитрия Наневич каналыла тұспа сала бар болы. Оғы саға ұскола тағы сылылара бойы бой солы, коммунист қағыққа үлілебіт кемінері ұлысқа бар герой атын үйететтер мен өйдөбіндіктер сағаланан кірбіттер. Мәні тағынат бейі бұл библиотекар бұл Марияны Дмитриевна сүрді ақты сыралаған тұран, бұл библиографическай. Испиеген орбута. Манда кейлен бұл герой тұғынан тұқ бар материалы көбіқтерін, білеқтерін сөп, тінчі еқтерін сөп. Бұ күрдік үстігіл албан атта герой осколата бұйылғы үйрақ жылғыр, икі бүк әппетінеғі ұлынан бары ғытылылар тірәхінлі жоғынлық онына честіәттік тәрерге сыл соруқтыр орынар. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Республика қсалла бұғыны майғыны сәретер кейінігер верность выбранному делу ден бұз тапқаны арайдылар. Тірәген бағарыны сұлыспы бәтерәне майор Юрий Сивцевка ханынар. Кіне оту тарақ сұғыға ұлығына тұтсылынан абыда. Ол сұлылар тұқары бағарынайына зор сударыстыванай әнделгар, бағарынай тұрғудан күрі лабораторияға өйрақ бұныңғар өлелебіді. Бұз тапқа бұға чірдетін көрдірі сұрдатар салла бері ұстата тұруға.
Көтөркынатта қанына қайдақ өскүрі Уған тенен әлбирін әбетер төттүрі сүтәнер әркынаттағы үдетен өретер жұны орнитологтар дейбіт. Дойды үрінен бүгінгі күн сәдәқ әделәғ жонғы онынар. Орнитологтар әме тұхынан ұстықылы ләқтер рағынан керейен көтүрі бары түлен өретелер. Саха сіргер білеген үсі сүрбе түрт көтір бейін ұға бар. Мантан 273 көрінге саха сіргер ұяланар. Онтон биһен биһре соғуруттан көтен келер. Келин кемге республика сиригер утугар урут төрөбөтө ухабатах кына таахтар тарыер болулар. Колобур нюрбага фламинго көстүбүтө хаңаласка набырга индия чыбыга калымага буривисник. Ол быгар сүтөнөрөр көтөрдөр эмие бааллар итинтен бир дестере кыл кингага кирбит караакы эбетер атындык этеха кара бушгурас болар. Ушул айдар акпыттарынан бул көтөр аксаана 10 тыгынчере калбыт. Россияра бар көтөр. Эндемик России, эндемик Дальнего Востока Дератна. Олим Болдан, бу Россия, эре эпитир, бу кутер Дилхатин. Кидди котой бичурис кутук. Оголор отой кихкен арарбат. Индигнам Болдана, бит баджоннер кутнурит кланалды. Алига интерегне, аянская ельдемба, харе бигнува. Ол Онихир, мутуктарин. Экитинчи уан сетте салтан манчаро нюларгар сака төрөт огунан ыты программата кирбите. Онтан ала сака огун сөрбүтүүгө унун оруга өгүсүлө ытылар. Манчаро нютугар. Сака төрөт огунан ыты спортивный эксперта саналарынан бир устук спорт көнүгүнөн болар. Окпут бу станокка 2 сутка келейден амбаран катар эбит мана формасын алар. Аттан бир хам интересен эген бу ок материала тит. Оныттан кине манна горной сиригер отугар үммет мас болар эбит. Гаврил Потапов, оны Николай Данилов үлөлөрүгер. Горной лугун бир биллер рационализатора. Захар Павлов анан оңорбут, станогун туханалар. Осы клейдәне мана оран тарабыт, онна Данилов Колялын бу форматын кадейтин кастыты бул улардан бит бите форма бит бу кадан турабыт. Онна чисты тидере булар, онна калыңга чараха арас. Улаттан кепсәбиттерден бу октору таттакка буга колон шүбе бес 30 кило курдук. Нагурушканы берере бит. Манда түмүгү ситиерге, аңарда спортсмен белемиттен эле болбакка. Кыйын ара жакка. Окса сатабыллактык, чочулдан таксыта болар. Атан манчарабыт ойнутун бала хенетинен октор бу маннык олок токта букка ахуак тимире улахан килея пласма ахуак барта олок маханан эле мохол нокта ого эмие онуңа мие барта олок тиста мас булокта бу ого Гаврилла Николай Нигелеттен ордук чочуян оорон тахарбыттар. Михаил Дускан Михута, Беддигастах, Горной. Сонумут этен ник керсе оқа дейді.